Walaupun dia manusia, tapi di sisi Allah, dia mengatakan dirinya abduhu, budaknya Allah, wa rasuluhu, rasulnya Allah. Walaupun gelarnya Sayyidul Alam, rahmatan lil alamin. Nah, kadang-kadang gala awak MM nyo, Pak. Ndak tangguang lo bongahnyo. Urang Minang ko memang di sampiang bongah, nyo ndak pai naka. Di ma sajo urang Minang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo buya alah tuo, amal saleh kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun. Syukur dan puji yang setinggi-tingginya, syukur yang sedalam-dalamnya, hanya kita persembahkan kepada Zat yang Maha Kuasa, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, yang meliputi alam semesta ini. Tidak ada yang tersembunyi dari pandangannya. Walaupun semua kita memujinya, Dia tetap Maha Terpuji. Dan walaupun semua isi bumi ini durhaka kepada-Nya, Dia tetap Allahu Akbar. Jadi, amal-amal yang kita lakukan tidak akan menambah kepada Allah itu, tapi pahala yang akan disediakan untuk kita. Mumpung sampai saat ini kita masih hidup, kita puji Allah, kita sambung niat kita yang tulus dari sekarang sampai kita dijemput nanti oleh malaikatnya. Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum, tsumma ila rabbikum turja'un. Itu informasi di dalam surat As-Sajadah. Katakanlah, ya Muhammad, diwakilkan kepada malaikat maut untuk mencabut seluruh roh. Roh Ristawardi, roh Tuan Guru, roh para habaib, roh para ulama, roh para preman, roh peminuman keras, roh Jokowi, nanti semuanya akan dicabut oleh malaikat maut. Siapa saja akan dicabut rohnya oleh Allah. Ya kan? Mudah-mudahan ketika roh dicabut itu nanti kita meninggal dalam membaca la ilaha illallah. Amin. Amin. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Alah ado batamu jo ambo salamo? Alah, mungkin. Tapi fotonyo dalam HP. Iya kan? Bapantun lah ambo ciek tadi. Nagari Saribu Parik talatak di Tambilahan. Jan kito jadi urang pancikik, buliah kama pai disayang Tuhan. Jadi, mako kalau jalan ka tiang, ka kateh impak, jangan kikir nak. Bapak-bapak ada ndak tahu kikir itu bahasa Bukittinggi? Ah, kikir. Nan kikir tu lai tahu? Ado basi bulek sapanjang. Urang lain nyo gosok sampai licin, nan inyo jan usah. Ah, itu nan kikir. Ah, itu. Jadi orang kalau kikir, tidak mungkin disayangi Allah. Iyo, nagari Saribu Parik namonyo. Iyo, alhamdulillah. Tadi ambo dibawa bajalan-jalan ka Jambatan Panjang, kampuang anu namonyo tadi? Ya, Sungai Luak, Sungai Luak. Yang ambo hormati, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih ka imam dengan khatib, sarato kadi jo tuangku, langkok jo alim jo ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman kito kasadonyo. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang satambilahan. Lorong dek bareh nan di tanak, padi bana sitambun Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratak, ditampi indak badadak. Kutiko urang manjamua, masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah ari. Dek santiang urang batanak, puntuangnyo elonyo suriti, bakayu lupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo, sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sariaunyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun taindak lapa, tacubo jo raso gulai, ampek musim taraso jo lamak. Itu maka beliau, istri kita, ibu kita, anak-anak gadis kita, semuanya itu disebut bundo kanduang, urang nan arif bijaksano. Maka laki-laki yang kejam kepada perempuan, dia artinya kejam kepada ibunya, kejam kepada istrinya, kejam kepada anak gadisnya, kejam kepada setiap perempuan. Itulah dosa yang akan ditanggung oleh laki-laki yang menganiaya perempuan. Laki-laki menganiaya perempuan itu, bapak-bapak, bukan menampar, bukan memukul. Apa itu? Nyo sadang manganduang, apak babini kecil. Alah, ka padiah ati. Ya kan? Hanyo cari apa? Dek pandainyo mancari, basobok di Rengat. Dah, pulanglah Uda, anak awak ka lahia. Lah bara lamonyo Uda ndak pulang. Ah, katonyo, jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, Diak, Uda lah babini. Ah, itu menganiaya perempuan. Sia nan diniayo? Induak awak, anak gadih awak, istri awak. Secara umum bundo kanduang. Bundo kanduang perempuan itu, Pak, ada namanya dituliskan oleh Allah sebagai nama surat, namanya An-Nisa, surat perempuan. Muliakanlah perempuan. Berarti kita memuliakan ibu kita. Muliakan, kasihi perempuan, berarti kita mengasihi istri kita. Dan berikanlah kasih sayang kepada perempuan, artinya kita menyayangi anak gadis keturunan kita. Amin. Amin. Malam sekarang kita menyambut, ya, membaca sejarah perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus take off ke atas langit. Kita kaum muslimin tidak usah salah menyalahkan, berbeda pendapat di dalam agama ini. Ado kawan-kawan awak sekarang memperingati itu katanya bid'ah. Ya kan? Nah, kita ndak menyalahkan dia, itu pendapatnya. Ya kan? Kita ndak fokus memperingati. Apa? Membaca sejarah perjalanan Nabi Isra. Kalau ndak dibaco sejarah tu, di ma tahu? Kito urang Minang, jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Ya kan? Apa yang dilakukan Nabi itu semuanya bermanfaat. Cobalah Bapak perhatikan ayat yang dibaca tadi. Perjalanan beliau itu dari mana? Minal masjid ilal masjid. Masjidnya ndak masjid kita sekarang. Minal Masjidil Haram. Berapa di sana aura positif? Didirikan Ka'bah itu oleh malaikat, diperbarui oleh Nabi Adam, hanyut oleh banjir di zaman Nabi Nuh, direhab di zaman Nabi Ibrahim. Itulah rumah ibadah pertama yang dibikin di dunia ini. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ah, dari sana Nabi bertolak. Berapa aura positif semenjak Nabi Adam salat di sana? Menuju ke mana? Ilal Masjidil Aqsa. Ah, kalau Muhammad nan kini perjalanannyo minal lapau ilal lapau. Aku badomino jo mampok meja. Dia malah ka dapek barakaik itu, ya kan? Ayat ini dia tahu, ayat ini dia baca, tapi dia ndak tiru. Perjalanan Nabi itu ke mana? Minal masjid ilal masjid. Ulama baco liak dah, ado sinan minal lapau ilal lapau. Jadi Nabi itu suri teladan, contoh teladan yang baik, public figure. Wajar sejarahnya kita baca. Saya rasa itu ndak bid'ah. Nabi memang ndak menyuruh memperingati, tapi kita mempelajari, namanya taklim. Karano kito baraja ko ndak di sekolah, lai duduak baselo, mako dinamokanlah majelis taklim. Kumpulan urang duduak basamo, baraja baliak, maulang-ulang kaji. Itu sajo. Aku ado kawan ngecek bid'ah, sabar lah. Ndak paralu lo badebat, ndak paralu lo malawan. Dia mangecek sorang. Ya kan? Mangecek tu sapanjang muncuangnyo tu, ya, kalau bosan nyo aniang tu lah. muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Kita lihat ya, susunan ayat Allah menurunkan kepada Nabi surat Isra tadi. Pertama dulu kita baca latar belakangnya dulu. Penyebab terjadinya Isra Mi'raj ini apa? Jadi umat Islam ketika itu masih kecil jumlahnya, Pak. Jadi ekonominya diembargo oleh orang Quraisy, kafir Quraisy, musyrik Quraisy. Sehingga tidak bisa orang Islam membeli bahan makanan. Maka ada umat Islam sebahagian besar maabuih kulik sipatu untuk makanan. Nyo abuih lunak-lunak kulik sipatu ko, itu nyo makan. Marasai, Pak. Padusi-padusi ingin salat berjamaah ke masjid, dinanti di jalan, diculik, diperkosa. Itu penderitaan. Ya kan? Secara umum. Secara pribadi, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, istrinya meninggal. Siapa istri Nabi yang meninggal itu? Ibu Khadijah radhiyallahu anha binti Khuwailid. Dengan itu saja Nabi yang melahirkan anak istrinya. Yang lain tidak ada beranak. Ya kan? Ada orang mengatakan, "Ba, babini jo Pak ciek lai, Pak, maniru Nabi." Bacolah sejarah Nabi tu, Pak. Sabalun maningga Ibu Khadijah, ndak ado Nabi babini tu. Ah, Muhammad nan kini ado jo. Kenapa Nabi sangat sedih istrinya ini meninggal? Luar biasa. Kalau awak, istri awak kan maabihan pitih awak, deh. Ya kan? Ya, bali tu dah, bali ko dah, bali ko dah. Kalau istri Nabi tu, dananyo, nyo kayo. Itu nan nyo abihan untuk mambantu Nabi badakwah. Itu pengabdian Ibu Khadijah itu kepada suaminya. Dihabiskan hartanya untuk membantu suaminya menegakkan kalimat tauhid. Jadi, kalau ibarat tulang, Pak, Ibu Khadijah itu tulang pinggang, dompet, uncang, puro. Ya kan? Itu bahaso awak, saudara. Dompet kalau bahaso modernnyo, uncang, puro. Ya kan? Itu tampek pitih, saudara. Adi mah dikabeknyo urang gaek-gaek dulu, uncang jo puro tu di pinggang. Ah, berarti pitih tu tulang pinggang. Kemudian, tak lamo sesudah itu, maningga lo paman beliau. Ya kan? Namo beliau Abu Thalib. Nyo ndak Islam lo, Pak, tapi Nabi nyo bantu. Orang Quraisy sangat segan dengan Abu Thalib ini. Jadi, semenjak Abu Thalib meninggal, ijuak ndak basaga lai. Lurah ndak babatu lai. Luluih pinyaik, luluih kulindan. Dari tutuik nak ka pao, dari pao nak ka bahu, dari bahu nak mamijakan kapalo. Ah, kalau tibo di badan, Pak, tulang pinggang jo tulang pungguang tu nan lah patah, kan ndak badayo awak lai tu doh. Ah, itu kiro-kiro nan dialami Nabi ketika beliau akan di-Isra Mi'rajkan itu. Jadi, dua orang yang dicintainya tidak dalam makan waktu yang berbeda lama meninggal dunia. Ya kan? Rusuah lah Nabi tu. Karena kaduonyo urang nan baliau sayangi. Ni dapek pantunnyo? Ndak. Ah, biarlah den baco. Pagi-pagi ka Lubuak Galuang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang Cangkek, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka Piai, maijau padi tangah sawah. Itu Padang tu mah, Pak. Apo isinyo tu, Ustaz? Sari kok indak banang kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancak, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka cayia jadi tanah. Tu manuruik pantun. Tapi kalau Nabi ndak begitu, beliau punya sandaran vertikal yang kokoh. Siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan apa dia bersandar kepada Allah itu? Dengan prestasi ibadah dan amal saleh. Jadi, kalau Nabi itu mengatakan, "Saya bertuhan kepada Allah, saya akan ditolong oleh Allah," itu bapak-bapak ndak main-main. Karena beliau orang yang sangat ikhlas beribadah kepada Allah. Walaupun dia manusia, tapi di sisi Allah, dia mengatakan dirinya abduhu, budaknya Allah, wa rasuluhu, rasulnya Allah. Walaupun gelarnya Sayyidul Alam, rahmatan lil alamin. Nah, kadang-kadang gala awak MM nyo, Pak. Ndak tangguang lo bongaknyo. Nabi itu galanyo Habibullah, kekasih Allah. Ndak ado bongak. Tadi kan disabuikan dek protokol kamanakan ambo, namo ambo jo gala-gala. Itu ndak laku di pemerintahan, Pak. Gala akademik, gala pusako. Jadi, anak kartu penduduk, Pak. Di kartu penduduk ambo Ristawardi sajo. Sadang Ristawardi itu sajo bamasalah. Ah, masalahnyo, kalau ambo mambayia lampu di PLN, kan dapek karateh tando pambayaran tu, tu. Terima kasih, Nyonya Ristawardi. Ado apak mancaliak ambo sajak tadi ka BG-BG? Indak kan? Ha, bini ambo limo kali baranak tu. Ado kecek ambo nyonya ado urang tu. Jadi, adonyo di kampuang tu, di Baso tu, nyo lah angku bandaro lah, yo. Nyo caliak kartu penduduk elektronik lah sudah, Pak. Namo sajo tu sureknyo Basiruddin. Ya kan? Samo jo namo apak, Pak. Adolah angku Bapak Camat. Nan diagiah namo dek ayah apak dulu sia? Basiruddin. Ah, itu sajo. Yo sarupo gala ambo tadi, bara ka rancak gala. Datuak Marajo nan Batungkek Ameh. Urang Minang ko bongak jo. Iyo lai ado urang batungkek ameh lah. Kalau tungkek dari ameh, saindak-indaknyo sapanjang awak. Bara ameh-amehnyo kita lah. Itu tu harus kuat. Itu panungkek awak mah. Ado lah tungkek tu agak kasa, amehnyo kaum muslimin 200 ameh. Iya kan? Lai ka ma ambo bawa jalan? Turun jajang tu lah, gitu. Jadi, hanyo sakadar gala bongak tu. Ado gala urang Datuak Rajo Intan, Rajo Mojek. Rancak gala dia, dia gala. Dia gala apa? Gala dia. Jadi, Nabi itu bersandar kepada Allah itu memang kokoh. Kenapa? Dia mendekati Allah itu dengan prestasi ibadah dan amal saleh. Saleh. Awak ngecek sia Tuhan Bapak Allah. Ah, sudah tu ragu, iyo lah, iyo, pakai. Sambayang sajo indak, ya kan? Sudah nak sambayang minum mangkare lo. Sudah minum mangkare narkoba lo. Iyo lai ka nyo bantu dek Allah. Timbul keraguan. Ya kan? Bapak-bapak, jadi Nabi kutiko beliau ka pai Isra Mi'raj tu, beliau sedang duda. Di mana beliau tidur? Di rumah tantenya Ummu Ani. Ah, sudah tu beliau malangkah ke Masjidil Haram untuk salat tahajud. Ah, pada saat beliau bermunajat kepada Allah dengan khusyuk itu, turunlah malaikat Jibril. "Kita berangkat, ya Muhammad. Engkau akan dibawa oleh Allah sampai ke Sidratul Muntaha." Ndak tangguang gambiranyo Nabi tu. Ambo jo baitu lah, ado urang di Kalimantan. Ah, kecek urang ka ambo, Nabi Muhammad, Kamatian bini, nyo bawo dek Allah ka ateh langik, Buya. Buya, sajak kamatian bini, nyo suruah dek Allah wirid raun sabalik. Jadi sasuai jo, Buya, diagiah urang gala DRS tu mah. Dakwah raun sabalik. Abih ko dari Tambilahan ko, lah lapeh lo ka Rokan Ulu. Dari Rokan Ulu, lah lapeh lo ka Rokan Hilir. Sudah tu ka Kabupaten Kampar. Apo puta di situ tadi? Cara Allah menyuruh saya pergi wirid jauh-jauh itu, ya kan? Nyo rakam dek Pak Abbas ko wirid ambo. Banyak lo kawan nan lain marakam. Ruponyo nyo masuakan ka dalam ma namonyo kini? YouTube. YouTube. Rupo YouTube ke seluruh dunia. Urang Minang ko memang di sampiang bongak, nyo indak pai naka. Di ma sajo urang Minang. Ado nan manalepon ambo dari Melbourne, Australia. Bisa ka Australia, ya? Kalau jo kapa tabang lai, tapi kok jalan tak? Karena Australia itu kan dakek tu, Pak. Babateh jo Piaman, jadi dapat. Ado bawa Piaman tu, sogeng ka lauik jalan tu. Australia sudah tu. Dakek jo Piaman. Di urang Minang ini, bapak-bapak, tu nyo ko ndak palalok di ateh oto. Manjanguah di jendela tu. Lah siko rancak mali sate. Urang Minang ndak palalok di ateh oto. Kalau ka karajo barek, yo ndak amuah suruah urang. Lah, sifatnyo se takuruang nak di lua. Baik, nak. Bajalan surang nak dahulu, bajalan baduo nak di tangah. Surang. Barang hebatnyo urang Minang. Bajalan baduo, baru jadi di tangah. Bisa deh. Ya. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, dibedahlah Nabi itu oleh malaikat Jibril. Jadi, peristiwa ini peristiwa luar biasa. Tandonyo dimulai oleh Allah dengan memuji dirinya. Subhanalladzi asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Hambanya itu ndak samo jo awak, awak kan hamba Allah nyo. Nabi itu hamba Allah yang patuh, yang bersih, yang tidak berdosa. Jadi yang akan dibawa Isra Mi'raj itu ndak sembarang urang. Hamba Allah yang sangat dicintai. Dimulainya kalimat itu dengan subhana, memuji dirinya, agar kita percaya. Ko ado curito ciek, bapak-bapak, untuak manambah kayakinan awak, lai bapak danga? Lai. Kalau indak, pulanglah. Suatu kali bacuritolah kapindiang ka kudo. Kapindiang nanti kana. Di rumah papan, rumah gadang, Pak. Kan awak basanda di papan tu. Hanyo sinan manyalek, hanyo gigik, ah, tu kapindiang. Kapindiang di baliak dindiang, limpasan di baliak papan, panuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan. Ah, itu kapindiang. Lai ado nyo mintak ka awak darah awak? Nyo gigik sajo, Pak. Rangik bataratik dari kapindiang. Salalu mintak darah awak, nyo mandakek talingo. Eng. Eng. Ustaz Sadi, badan ambo ketek, paruik ambo lapa. Ambo ambiak darah Ustaz, Ustaz. Ah, itu keceknyo tu. Walaupun awak ndak manyauik, nah, baru nyo gigik, Pak. Tu mangko dipiciak, rangik tu, Pak, ndak busuak darah. Kapindiang ko dek nyo cilok, eh. Busuak pindiang tu, Pak. Jadi urang-urang korupsi, wah, bau kapindiang ado kira. Kalau inyo ndak tobat, nyo dialeh lo ka ma. Kalau inyo ndak tobat, malakik mati, ah, bau kapindiang dikira. Sabab Baa ndak ka bisa nyo mambayia? Kalau ambo mancilok pitih Apak, Pak, ambo se baduo jo baliau ko nyo, ambo cilok pitih baliau, Pak. Tapi kalau korupsi, tu pitih urang banyak nan dicilok. Pitih negara. Ado jalan dia tu nak nyo pikia tu. Dinyo nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Masuak narako nan kali samo-samo dah. Masuak narako tu yo samo-samo. Kalau sorang tu ndak besi. Tapi lai talok, itu masalah. Lai talok masuak narako. Saya rasa tidak. Ya kan? Saya rasa ndak ada kita yang akan tahan masuk neraka. Makanya kita seperti ini. Ya kan? Barakati kita bersalawat sejak tadi. Salat wajib 17 rakaat. Bara awak bersalawat ka Nabi? Sambia duduak sudah, kito zikir, basalawat bara. Ya kan, kito iramakan tadi, kito iriangkan dengan Rabbana, bara banyak salawat. Memuliakan Nabi kita, ya Muhammad, marhaban Muhammad, marhaban. Mudah-mudahan dipertamuan oleh Allah jo Nabi itu nanti. Ambo takuik dipabawan dek Allah jo Firaun, apa, Pak? Firaun tu kan lah mati, Ustaz. Iyo, tapi nyo bisa pindah. Ya kan? Pindah ke Indonesia. Pindah ke Filipina, pindah ke Amerika. Urangnyo nan mengendalikan negara tu samo sifatnyo jo Firaun tu. Jadi Firaun nan sabana tu memang lah mati. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah. Dima sajo awak disuruah basalawat. Pai ka Makkah, haji, umrah, disuruah basalawat ka Nabi. Nan salah tu sabagian, nyo madok ka kubua tu. Madok ka kiblat. Kalau awak madok kiblat di Masjid Nabawi, di Raudah tu awak sumbayang. Kubua kan sabalah kida tu. Ndak ka kubua tu madok dah. Ka kiblat. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi. Urang nan madok ka kubua tu, nyo lakak jo rol karet tu di polisi. Syirik, syirik. Ah, sadangkan Nabi sajo nan lah mati, ndak buliah batawasul. Apo lai ka ndak nabinyo. Ambo lah tambah ragu ambo kini, Pak. A nan bisa tabuat. Patang ko imbau urang mangaji kalipek kain. Ka Riau jo tu. Ado di kuburan Syekh Burhanuddin. Di Piaman ado lo, kan makan nan iyo. Ambo ragu ambo urang Keramat, urang Keramat. Entah-entah urang tu. Nah, Ustaz, pai ziarah yo ka ma? Yo, ambo ziarah kubua kan di siko. Kubua sia nan ka diziarahi siko? Syekh Burhanuddin. Anak ma yo, di Piaman ado lah, cek. Ha, jadi kalau indak basuo, kan dak awak urang tu doh, Pak. Yo, para jamaah, awak nyo uta tu. Dulu nyo uta tu ado urang ari ka kiamat 2012. Lah banyak urang gelisah. Kini lah 2023, ado nyo kiamat. Ambo lah duo kali diumuman urang mati. Indak mati lah. Pabilo tu, Ustaz? 2018. Ya kan? Kami jo ibu ndak ado hari rayo di Padang, Pak. Kalau hari karayo, pulang kampuang. Sapakan hari karayo, lah tibo di Baso tu. Ah, duo hari rayo, ditelepon ambo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Suaro urang padusi, Pak. "Iko HP Buya Ristawardi?" "Iyo." "Tapi bunyi suaronyo, bunyi suaro Buya." "Mako sia ko?" "Ambo Pipi, Buya. Nan karajo, nan manjadi agen umrah Amerika." "Tu abi, iko Buya?" "Iyo, Buya ko, iyo, baa tu, Bi?" "Buya diumuman urang mati sabanta ko." Jadi, urang nan mandanga ambo mati ko ndak nyo simak bana doh. Mungkin talingonyo bananam. Nan maningga tu yo urang pansiun Semen Padang yo, datuaknyo nyo. Namonyo Ris lo. Nan maningga tu Rismanuddin Datuak Permato. Anaknyo umuman Ristawardi Datuak Marajo. Iya kan? Jadi tandonyo mungkin urang banyak buah, urang-urang undangan kaji buah, nyo doa nambah umua panjang. Badan sehat. Bisa aja Buya kamari dek, Buya. Malah tadi tu sudah mau makan ayam kampuang deh. Kalau sakali ko Buya minum di anu ko, di Tembilang ko, Buya pasti kamari tu aja. Urang siko ko hebat-hebat Buya. Alah tabik lo garik ko. Nanti tu aku ya, kaniak, anak kaniak tu pangana ambo ya cari bini siko. Alah, ambo padahal. Nah, bini ya pasti lah. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jemaah yang terhormat, jadi asal peristiwa luar biasa, Allah pasti memuji diri. Ketika Allah akan menciptakan langit dan bumi, apa katanya? Tabarakalladzi. Dipujinya diri. Sebab penciptaan bumi itu luar biasa, Pak. Ya kan? Bacalah surat Ad-Dukhan, itu dari asap. Asap yang berputar-putar mengeras. Prosesnya berapa? Fi sittati ayyam. Jadi setelah diselidiki oleh orang astronomi, ya kan? Sittati ayyam itu kan enam masa terjemahnya dalam Quran. Ternyata yang satu masa itu 1 miliar tahun. Bumi itu sajak dari asap sampai pecah jadi planet-planet yang lain, dan bumi ini sajalah yang wajar dihuni oleh manusia karena jaraknya dengan matahari ideal. Kan ado anam pacahnyo salain dari bumi ko, tapi ndak bisa awak tingga sinan, Pak. Ado pacahnyo tu nan dakek jo matoari, jadi api tanahnyo. Ado nan jauah dari matoari, jadi es tanahnyo. Pak, kan tingga sinan. Nah, yang ideal itu namanya ard atau bumi. Ah, di sikolah digelar kehidupan. Apalah prosesnyo bisa dihuni, bisa manusia iduik sinan, itu 6 miliar tahun. Jadi, kun fayakun menciptakan bumi ko, Pak, 6 miliar tahun mako sudah. Ya Allah. Awak kan kadang begitu nyo kunan, ya Allah, langsung ado. Sadang urang manganduang se 9 bulan, 10 hari ikutnyo. Kan nikah urang pagi, Pak, pagi tadi. Ya kan? Atau bergaulnyo malam ko. Manjadi, bara lamonyo fayakunnyo? 9 bulan 10 hari. Kalau kun fayakun urang manganduang tu apak artikan ado sakali, langsuang nyo baranak sore, epok tapindah tu. Pagi nikah, urang baranak tu sore. Tandonyo lah dipeluk banyak dari jauah. Ya. Jadi Al-Quran itu mengajar kita cerdas, Pak. Bukan mengajar kita bodoh. Maka ayat pertama turun itu diperintahkan namanya fi'il amar. Iqra. Akar katanya apa itu? Qara'a. Yaqra'u. Iqra. Bacalah, bacalah, bacalah. Ya kan? Dia waktu kat, kerja lah, dia kerja, kerja, kerja. Atau pun tak tentu karajo tu, tu. Nak mambaco dulu tu. Bang, kau galak. Nak kerja disuruh dia lah baca. Dengan membaca itu akan timbul inspirasi, ilmu. Sebab apa? Dengan membaca, allamal insana ma lam, ya. Allah akan mengajarkan kepada manusia yang sering membaca itu apa yang tidak dia ketahui selama ini akan tahu dia. Ado Minang ndak sekadar mambaco nan tasurek tu, bacolah nan tasirik. Ya kan? Bukan nan tasurek saja. Ya kan? Bapak-bapak nan mangaji tasawuf kan nan mambaco nan tasirik. Ya kan? Itu dia. Ah, sudah tu mambaco alam takah. Coba bayangkan, Pak, manusia ini diberi ilmu, dibentuk oleh karakter kampuang nan unik. Ya. Allah baitu juo. Ambo tu mandanga gampo di Tembilahan. Ya kan? Abang kok ndak dijadikan Allah gampo di Tembilahan ko sarupo di Nieh, sarupo di Sumatera Barat, sarupo di Pariaman. Rumah urang dibangun siko di ateh kayu. Ya, kayu bakau namonyo. Itu je di Kuala Tungkal nampak. Iya, iya. Aspal dia di jalan lo, ha, batupang kayu di bawah. Aspal baru di ateh jalan. Ya kan? Kalau gampo panjang, saya saran lah gampo dari Telia rumah. Kecil ko hotel, kiro siko nan diagiah hotel ko buruang walet. Lalu di bawah. Ai, ko ilenyo ko. Ruponyo siko tanah, tanah gambut. Kalau kayu nan mangalang di bawah tu, bangunan barek di ateh, teliang. Banyak lo palajaran ambo ko. Iya kan? Nyo tunjuakan dek Datuak, ako namonyo Aia Molek. Rancak-rancak namo lari. Iya kan? Sudah tu aneh. Jalan seribu parit, negeri seribu parit. Sudah tu apa tahu itu? Teluk Bagus. Hebat-hebat namo negeri. Di ambo tu, di jalan ka Maninjau, Maninjau. Atau namo nagari Landi. Rumah gadang Sungai Landi, Sungai Gadang, Bukit Pan. Ado siko hebat urang cari namo, Aia Molek. Ya Allah, ya Tuhan, jo kota-kotanyo rancak. Ya. Rasonyo, ya, Pasir Ringgit, ya Allah, ya Tuhan. Kaum muslimin, bapak-bapak, apak nan urang Minang ko manga marantau kamari sajo. Ya kan? Indak nampak nah dalam peta kan tidak kan. Tapi itulah urang Minang. Saya tu tanah tampek mangaleh. Kok bajanjang tu bulannyo pai sajo. Yang keluar ramai. Yang kedua, kalimatnya asra. Ndak sara. Asra. Diperjalankan. Yang memperjalankan. Kalau memperjalankan, ado yang menjalankan. Ambo sadang jo Datuak, pai kamari, rayo Datuak. Lah jo oto, 14 jam bagitu. Ako bajalan kaki, ambo dari Baso kamari. Ino ka tibo tu. Lagi kini, ya. Sadang jo oto sajo jam 12 malam tibo patang. Samo dari Peranap, jalan labiah dalam dari kubangan kabau. Sampai ka ma? Ya kan? Batu tagalicik, roda oto ka bawah. Ambo lah cabiak ka karabau tu. Buya, buya, kamari kalua, cek tu. Ditolong Allah, ado sapapan di lapau. Lain aja oto ko deh. Pagi tadi kecek Datuak, ndak amuah oto ko dimasuak gili. Kiro kayu koplengnyo, ah. Abang kok di jalan ndak sarupo, ah, bara patolongan Allah. Kok di jalan ni model itu jo aka tu bengkel urang tu, tu. Ya kan? Tu ditelepon sajo urang siko, lah manjapuik awak, oto tagak siko, kain remnyo abih, kain koplengnyo. Ya. Jadi pertolongan Allah banyak. Jadi Nabi itu harus kito pahami dek awak, nyo diperjalankan Allah. Nan inyo tu sia? Bi abdihi, bi abdihi tu pakai bi. Ada pula teman Nabi itu yang mengikuti selain kekuasaan Allah. Siapa? Jibril. Bangko Jibril menemani, larinyo kan, larinyo kancang. Malaikat nan lain caritonyo. Kini urang mati di Tembilahan. Pailah Apak ka Amerika, lalu urang mati. Urang kancang lari Amerika. Ah, urang mati kanai galodo, oh, banjir, mati gampo. Ah, bara sibuknyo malaikat maut. Tapi ndak ado maduan. Nenek lah yang tatago deh. Ah, manusia dek makhluk materi, ya kan? Ah, mangko banyak nan diasiak ni. Ado aia mineral, ado aia paneh dalam, ado teh talua. Teh talua ko mangko nyo buek ni jamaah ni tahu, Pak. Jamaah ko arif, arifnyo. Ayam kalau batalua kan ustaz nyo imbau. Kalua taluanyo tu, "Ustaz, ustaz, ustaz." Bisuak talua nyo cek lai. "Ustaz, ustaz, ustaz." Habis tu talua nyo cek lai. "Ustaz, ustaz, ustaz." Itu apa artinyo? Ko talua lah kalua. Buek teh talua tu untuak ustaz, jan aia putiah, aia putiah. Ruponyo jamaah datang malam kini kamari. Tanpa diminta lah nyo buek teh talua. Mudah-mudahan masuk surga urang tu. Jadi Jibril teman beliau. Ada yang dipermasalahkan urang. Ya kan, tapi kan ndak lah kito baco tu. Kalau ambo keyakinan ambo, nah itu sajo, tapi supayo diurai rancak-rancak. Mangko bisa. Ya kan? Jibril tu makhluk energi. Manusia makhluk materi. Di Nabi tu ndak babeda jo awak ko doh, Pak. Nampak Nabi tu baa bantuaknyo, baa buaknyo. Kalau malaikat kan ndak nampak dah. Kecuali awak ka mati sajo nanti. Nampak malaikat maut tu dah. Tapi awak ndak kanai ngecek. Ya kan? Jadi, makhluk materi badannyo kan barek, labiah lah gapuak sarupo ambo ko. Jan lai ka lari, duduak ka tagak sajo. Atau masih tumpu tangan ko nah. Babarek. Ndak atletis badan tu, ya kan? Ah, Jibril tu dari energi. Kecepatan energi itu sama dengan kecepatan cahaya. Cahaya, ya, kilat tu kan cahaya juga. Cahaya ini kecepatannya 3.300.000 kilometer per detik. Dipadamkan lampu ko kini ko, Pak, ah, sadonyo kan lah kalam tu. Ah, diiduikan baansua-ansua tarang, ah. Ndak, Pak, langsuang tarang. Ah, tu kecepatan cahaya. Ah, malaikat lebih kencang dari itu. Kalau Nabi pai jo malaikat Jibril, sakancang tu Nabi lari, pasti badan beliau terurai jadi atom atomik, jadi debu, ndak akan bertemu lagi. Baitu, Pak Ustaz, boleh diuji beko. Kan ado kareta gadang tu, motor gadang tu, Harley Davidson tu. Bara kilometernyo, pinjam untuak itu, jan babaju, pakai sasarawa kotong. Larian Honda tu saabih-abih kilometer tu ngangoan muncuang. Ndak usah sacapek cahayo tu. Itu kilometer tu. Bukan kecepatan cahaya. Bara kecepatan cahaya? Antahlah 1000 kilometer tu, ado baju muncuang di ngangoan. Cabiak-cabiak badan awak ko dek angin. Iya kan? Ah, jadi bagaimana caranya? Ah, kata orang kimia begini. Ini bukan cerita Al-Quran, Pak. Ini cerita orang kimia. Ya kan? Untuk Pak Anu, untuk mailmiah kan. Kalau sabananyo apo-apo tu kan ndak sari dek Allah. Walaupun Nabi itu makhluk materi, ado lo alat pelinduangnyo dek Allah. Karano memperlakukan Allah. Ya kan? Kalau jawabnyo, ah, itu kehendak Allah, itulah habis cerita tu mah. Nah, tapi kalau ingin kita menyelidiki secara ilmiah, walaupun itu benar atau tidak, rancak jo kita ketahui. Jadi, lah diubah Nabi itu jadi energi pabilo? Kutiko pembedaan beliau di Masjidil Haram tu, kan dikaluaan di dalam daronyo, oh, alaqatus sauda, darah hitam tampek iblis basarang. Alaqatus sauda tu. Di awak ndak ado dibuang itu, tu banyak awak kurang aja. Ya. Iya. Nah, kalau urang banyak zikir, Pak, Ilang itu. Bansua-insua je ilang. Ha, jadi kan, sahinggo urang zikir tu ndak ado nan mantikonyo tu. Itu karajo zikir. Ah, itu katanya perubahan materi jadi energi. Kemudian, kenapa laila ndak siang? Isra Mi'raj itu kan malam. Subhanallazi asra bi abdihi laila. Kata urang Labor, materi itu kalau kanai cahayo, nyo lah barubah jadi energi. Kanai cahayo, nyo barubah jadi materi baliak. Iya kan? Mako eksperimennyo ndak ada cahaya gitu. Ah, makanya Nabi itu malam, barangkek malam jo sudah sumbayang Isya, sabalun subuah tibo lo baliak. Iya kan? Kato urang ahli kimia, kalau Nabi itu tibo jam 7, jatuahnyo. Karano lah barubah jadi materi. Ah, walaupun ndak begitu kejadiannya, ya kan, Allah yang tahu tu. Wallahu a'lam. Nah, tapi ini untuk apa ya? Untuk apa namanya? Menambah ilmu kita mengenai itu. Ah, setelah itu kaum muslimin sudah laila apa tadi lai? Minal Masjidil Haram. Perjalanan tu perjalanan suci. Jadi lah mamulai di awak, mulai apo tadi? Nyo ndak dari lapau ka lapau jalannyo tu. Dari masjid. Kalau dari lapau ka lapau, perjalanan Isra Mi'raj tu gagal. Gagal. Batua diminum tu, subhanallah. Ya, paling-paling galak kadang-kadang. Kalau urang lah takapuang di batua. Ya kan? Itu ndak ado juga zikir tu. Nah, jadi, kalau ingin kita selamat hidup di dunia ko, dima tingga datanglah ka surau. Jan ka lapau sekadar makan jo minum kopi, sudah tu pulang lagi. Biko tibo urang azan datang ka surau. Apak kutiko di kampuang dulu, sabalun ado trak, anu, masin bajak, nan di jalanan jo bahan bakarnyo minyak tu, masin bajak, ah, namonyo. Ah, iyo. Dahulu kan jo kabau urang bajak. Kabau kan lai barakah? Ndak. Tandonyo, kaum muslimin ndak amuah babaju ka ma pai. Jan lai ka basarawa, baju sajo. Tu kabau. Tapi kadang-kadang tabik lo ka kabau ko. Kalau bajak urang sajak pagi. Ha, zuhur azan lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tagak kabau ko. Tanyo lo bajak lah. Ah, kecek urang mamacik bajak di balakang, bang, tagak ang. Kadang-kadang urang azan. Iko nan cadiak kabau ko. Ka salat, bang, nan kecek urang tadi ka kabau. Ya, ya. Aden di mano salat, aden kabau, ndak ado wajib salat. Waang kan urang kan. Asal lah. Lapehan den, buliah den bakubang, bakarumpuik. Waang pai taharah, sudah taharah bauduak. Sudah bauduak, beko salat, sudah salat minum kopi. Ya. Ah, pasang lo den baliak, ndak ka manulak den lo. Aden lo sudah lo bakubang, sudah lo bakarumpuik. Ah, mambajak lo awak malaki urang azan asar. Apak-apak nan datang kini ko lai waras sadonyo? Lai. Ah, kalau iyo lai waras, ambo batanyo ciek. Nan dikecek kabau tadi bana atau salah? Ha, bana. Tapi urang nan kabau tadi lemot? Indak. Sawah saketek lai tingga. Aden ndak lo salah, tantang salah. Kalau samo sajo, aden. Ado ndak kiro-kiro urang kini mandanga suaro azan tu ndak takajuiknyo lah? Nyo lanjuiknyo karajonyo. Kadang-kadang ado lo kabau nan cadiak dari urang. Tantu dinyo azan tu manyuruah salat. Ah, urang nan tak salat ko aneh lo parangainyo sudah. Ikanyo sakik-sakik, yo, yo, ya. Awak kan sudah mambali tanah di muko masajik. Kok nyampang maningga, ang kubua di muko masajik, kan? Walaupun indak sumbayang, kutiko iduik, Kalau kuburan dari muko tadi, kan tadanga jo urang adan. Sadangkan iduik kalera ko ndak tajadi. Alah mati ko minta kuburan. Ini anjing. Sadangkan Isra Mi'raj itu salah satu agendanya Nabi menerima kesempurnaan perintah salat. Kalau kutiko Isra Mi'raj tu Nabi mulai salat, itu ndak mungkin, Pak, Nabi pai Isra Mi'raj tu umuanyo lah 50-an. Salamo ko nyo diangkek jadi rasul, ndak salatnyo tu. Jadi kesempurnaannya, Nabi itu sudah salat semenjak mudanya. Ya kan, saya tanya dulu di sekolah saya di pesantren, siapa yang ditiru Nabi itu salat? Cara-cara salat Nabi Ibrahim. Ada orang yang menuntunkan ke beliau. Sampai beliau jadi rasul, disuruh aja meniru Nabi Ibrahim. Qul sadaqallah. Katakanlah Muhammad, yang benar itu hanya dari Allah. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Engkau ikutilah cara-cara Ibrahim yang menjalankan agamanya. Bagaimana? Nabi Ibrahim itu menjalankan agama hanifa, tegak lurus. Ndak bergoyang akidahnya. Ndak mudah dipatahkan oleh materi, pangkat, dan kedudukan. Nabi Ibrahim. Ya kan? Wa ma kana minal musyrikin. Ndak ado Ibrahim tu mempersekutukan Allah. Hanyo suruah Nabi Muhammad maniru itu di Allah. Minal masjid, sudah tu alai. Barakna haulahu. Bara panjang lo perjalanan tu, Pak, dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa. Tapi ke langik nan katujuah. Allah mangabakan ka awak, barakna haulahu. Perjalanan yang akan ditempuh Nabi itu sudah diberkahi oleh Allah. Tukang sihir, tukang santet, antu baulau, setan kapuo, ya kan? Siampa, mak lampir, palasik bangkai, ya. Ndak mampu mangganggu perjalanan tu. Kenapa? Sudah diberkahi oleh, atau perjalanan tu lancar. Nan memperjalankan Yang Maha Suci, yang diperjalankan manusia yang dikasihi Allah, yang menemaninya malaikat Jibril. Perjalanannya dari masjid ka masjid, jalan nan ditampuahnyo lah diberkahi oleh Allah. Lanjut, ya Allah, innahu huwas samiul basir. Sesungguhnya Allah itu Maha Mendengar dan Maha Melihat. Sia se nan mangkancang mancubo mangganggu tu, Pak, gagal. Sabab nyo liek dek Allah, nyo dengar. Lah, ado nan sahebat si Sambo lah. Nyo susun strategi, baa iko, iko, iko. Hanyo bukaannyo dek Allah. Jadi, iduik awak ko, Pak, samo jo urang mandi pakai sampo. Ati-ati, sampo tu banyak licin. Bisa awak tagalicik di buihnyo tu. Itulah sampo. Buihnyo nan manjatuahkan itu. Jadi, Allah ndak bisa ditipu, Allah ndak bisa dipermainkan. Bara nan hebatnyo Allah. Iya kan? Tapi kok mambuek angkak-angkak, awak ndak marugian urang, ndak apa. Iya kan? Ado sopir camat di Cincin. Iya kan? Bapak-bapak para jemaah, pulanglah mamaknyo dari Jakarta. Mamak ko baliak, "Ustaz Tanah, Bang. Bang, kayo ayo jadi sopir camat, nyo." Bara gaji ang? Itu, elok ang ka kayo tu. Kayo ko urang manggaleh banyak tu. Tapi kalau manggaleh, pacah balah, pacah balah, galeh tu. Nyo kayo tu. Apo yang rayo buniang Tanah Abang lah. Kiro lah tak tangan nyo, yo manggaleh tu. Iya kan? Kambang galeh ko, yo kayo dari buniang. Yo ambiak rumah dia ko, di perumahan elit tu. Pondok Indah. Kiro urang sinan profesor doktor, profesor doktor, eh. Ya kan? Bapak itu. Gengsinyo. Ini kan tamat SD, ya. Iya. Buek papan namo sana. Namonyo lupo. Sia namo Bapak? Sia namo dah? Pokoknyo nyo agiah di namonyo tu Tr muko, di balakang MSc. Aku datanglah apaknyo jo adiaknyo sinan. Emang majo yang baca. Ajo ang kan ndak sekolah. Iya. Kok doktor urang lagi ya. Biko rumahnyo ya, nyo pencet bel. Ya kan? Ya, dia nyo. Kalua nyo. Ya kan? Tibo ka dalam, nyo sasak nyo. Kuliah ang salamo Jakarta ko yo. Kalau zaman panggilan buyuang tu kan panggilan kesayangan. Ya kan? Malu bisa kuliah awak tamat SD ya. Bang, kalau doktor jo ang. Iko untuak gengsi. Tr ko di sini rumah. MSc tu mantan sopir camat. Jadi, kok ado di lakang namo urang MSc, jan picayo siapa. Saya doakan saudaraku semua masuk surga. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.